O safbwynt her y diwylliant Saesneg, sef diwylliant y cynger, i'r diwylliant Cymraeg sefydliadol, fe welodd hwnnw ar unwaith. Ar waith yn Steddfod Caerfyrddin 1819. Oherwydd mi ddoth y parchedu John Bowen a chod rhan o'r Bath Harmonic Society, lawr i dre Caerfyrddin. Ac fe nath y ffordd hwnnw gynnal 2 fydd gynger, y nais ar gyfer gweddwon a phlant o ffeiliad yn wedi darfod amdani nhw, a'r llall cynwch ni nefeidio a defnyddio'r disgrifiad Saesneg yn fydd gynger ar gyfer decayed harpists, sef hen dilynorion yn tebyg, oedd wedi mynd yn rhy gwisgres i'w cynnal flwyddyn. Ac yn y ddau gynger yna fe welwyd wrth gwrs parchusio'r dre Caerfyrddin a'r cylch yn tyfu, oherwydd mi roedd hwn yn rhywbeth hollol ffasiynol. Ac mewn gwirionedd, o'r foment honno ymlaen, mi welwch chi ddechrau'r frwydr yn yr Eisteddfod rhwng y ddau diwylliant. Meddylwch chi nawr, a gyda chi Olwg Morgannwg yn cynnal gorffen y beirdd ar lawnt yr Eiddi Bwll, a'r orsedd honno'n bod yn un swydd i ddathlu yr hyn a oedd yn unigryw yn y diwylliant Cymraeg. Mae hynna'n digwydd ar y naill llaw ac ar y llaw arall mae'r cynger ffasiynol ma'n mewn. Ac mi fyddai'n frwydr o 1819 ymlaen. A honno'n frwydr gyda llaw a fyddai'n costi'n glir iawn i'r beirdd ac i'r diwylliant Cymraeg o fewn yr Eisteddfod.